Rhufeiniaid, penod 12 ac adnod 2. Romans 12:2. Rhufeiniaid 12 ac adnod 2. A pheidiwch a chydymffurfio ar byd hwn, ond bydded i chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl mwyn i chwi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef yn y William Morgan, ac na chydymffurfiwch ar byd hwn, eithyr ymnewidiwch trwy adnewyddiad eich meddwl, fel y profoch beth yw daionus a chymeradwy a pherffaith ewyllys Duw. Yr wythnos diwetha, fe ddechreuon ni ar gyfres fer, tair neges bydd gyda ni, ar y thema arweiniad. Hynny yw arweiniad dwyfol. Un pwynt oedd gen i yn y neges gyntaf ar wythnos diwetha. Un gwirionedd. Gwirionedd bwysig. Sylfaenol. Llawn cysur i ni bobl Dduw, sef mae Duw yn arwain ei bobl. Mae Duw wedi addunedi. Mae Duw wedi addo. Mae Duw wedi cyfamodi i fod yn Dduw i'w bobl, ac felly fe fydd yn i harwain trwy ddyfroedd a thrwy dan, o ganol byd i ganol nefoedd wen. Dyma'i addewid, dyma'i gynllun Does gan Dduw ddim cynllun bu. Does dim angen cynllun bu arno fe. Dyma galon ymateb yn y bôn a'i gyfrifoldeb yw arwain. Ein cyfrifoldeb ni yw credu hynny. Mae'n gysur mawr i'r rhai sy'n credu. Ein harweinydd yw'r un sy'n trefnu pob dim. Falle eich bod chi yn teimlo rhywfaint yn siomedig neu yn rwystredig gyda'r neges cyntaf. Falle fod rhywun yn teimlo mod i'n symud braidd yn araf neu yn rhy araf. Mae Duw yn arwain, iawn, neu ni'n deall hynny, ond sut ydw i yn gwybod beth i wneud? Beth am benderfyniadau yn fy mywyd? Pa ffordd ydw i fynd? Ac eto, wy'n dod nôl at hyn. Mae Duw yn arwain. Rydyn ni'n cyfeiliorni, rydyn ni'n gwyro, i ni'n gwneud camsyniadau, ond dyw e ddim. Mae rai pethau mas o'n dwylo ni. Gallwn ni wneud penderfyniadau, doeth a chywir. Gallwn ni gynllunio ein ffordd. Gallwn ni baratoi'n drylwyr. Ond o hyd, mae pethau mynd i ddod ar ein traws ni. Pethau sydd tu fas sy'n dwylo ni. Pethau anodd. Mae'n cynlluniau ni yn mynd i fethu.
Ond mae Duw dal i'n arwain ni. Mae'n Dduw. Ac mae'n Dduw i ni. Yr hyn sydd angen arno ni yw ffydd. Chi'n gweld beth mae'r Beibl yn dweud, i ni'n rodio nid trwy'r golwg, ond trwy ffydd. Nawr, dyma ble ni wedi cyrraedd felly. Ydyn ni felly yn dweud y gallwn ni fyw fel i ni'n dewis, fel y mynon, oherwydd mae Duw yn ein harwain ni. Ni wedi dweud mae cyfrifoldeb Duw yn y bôn yw arweiniad. Ydyn ni'n felly yn dweud nad oes cyfrifoldeb gyda ni? Na, yw'r ateb i'r cwestiynau hynny. Mae Duw yn arweinydd. Mae'n rhoi arweiniad. Mae'n ein harwain trwy roi arweiniad i ni. Yr wythnos diwetha soniais i am dad yn arwain i blentyn bach trwy gydio yn ei law a'i dynnu'n ofalus yn y cyfeiriad cywir. Ond pan mae'r plentyn wedi tyfu a mynd yn hŷn, bydd y tad yn rhoi cyfarwyddiadau i'r plentyn. Mae'n gallu cyfathrebu arweiniad i'r plentyn. Felly ninnau hefyd sy'n blant i Dduw, mae'n rhoi arweiniad i ni. Ond mae'r cwestiwn yn codi, sut? Sut mae Duw yn arwain i bobl? Beth yw'r dull? What's the mode? Ym mha ffordd mae'n trosglwyddo ei arweiniad i ni? Dyma ein mater ni y bore yma. A mae hynny'n dod â ni at adnod ein testun. A pheidiwch â chydymffurfio â'r byd hwn, ond bydded i'ch fi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl mwyn i'ch fi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg. Am 11 pennod, mae Paul wedi bod yn egluro beth mae Duw wedi gwneud trwy yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi bod yn esbonio sut mae Duw yn achub. Mae wedi bod yn esbonio ffordd iachawdwriaeth. Mae'n esbonio yr Efengil. Am 11 pennod. Mae'n gosod e mas. Ac ar ddechrau pennod 12, fel ych chi'n gwybod, mae newid. Dyma'r ail hanner y llyfr fel petai. Mae'n dechrau troi, ar ôl 11 pennod, mae'n dechrau troi'n dyletswydd ni. Beth i ni fod i wneud? Ar sail trigareddu Duw, achos bod Duw wedi bod mor drigarog wrthyn ni, beth i ni fod i wneud? Beth yw ein dyletswydd? A dyma mae e'n dweud, yn wyneb hyn i gyd, ar sail hyn i gyd, trigaredd rhyfeddol Duw yn Iesu Grist, mae rhaid i chi roi eich
corff yn aberth byw I Dduw. Hynny yw, mae'n rhaid I chi roi popeth iddo fe wrth corff, dyna mae'n golygu. Mae'n rhaid I roi yn hunain I Dduw. Dyma yw ei resymol wastanaeth. Ac yna mae'n mynd ymlaen adnod 2, adnod ein testun yn fwy penodol. Dyma ein dyletswydd. Dyma beth mae'n golygu nhw. Dyma beth sydd rhaid I chi wneud yw ei. Mae yna sawl gair sydd yn bwysig yn adnod ein testun. Un ohonyn nhw yw'r gair ewyllus. Ond bydden I chi gael eich trawsffurio trwy adnewyddu eich meddwl mwyn I chi allu canfod beth yw ei ewyllus. Mwyn profi beth yw ei ewyllus. Ewyllus Duw yw hwnna, wrth gwrs, yn adnod ein testun. Oes gan Dduw ewyllus? Oes. Oes gan Dduw ewyllus I chi? I chi ac I fi? Oes. Siwr beth yw e? Wel, mae'n dweud, mae'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Os modd I ni wybod ei ewyllus I ni? Os, meddwl adnod ein testun, mwyn I chi allu canfod, mwyn I chi allu profi ei ewyllus. Na, mae hynny'n dda yn dweud. Mae hynny'n newyddion da I ni y bore yma. Mae gan Dduw ewyllus, mae'n dda ar ein cyfer ni, a mae modd I ni ganfod e. Ydych chi moyn gwybod ewyllus Duw ar eich cyfer chi y bore yma? Ydych chi moyn gwybod ewyllus Duw ar eich cyfer chi y bore yma? Ydych chi moyn canfod? Ydych chi moyn profi ewyllus Duw ar eich cyfer chi? Dyma'r arweiniad sydd I angen arno ni, ynddo fe? Dyma beth yw arweiniad. Os, mae modd gwybod, mae modd deall ewyllus yr arglwydd. Dyna mae adnod ein testun ni yn dweud, a dydy ddim ar ben I hun wrth gwrs. Lle roi cwpl enghreifftiau eraill I chi, Effesiau 5 ac adnod 17. Ephesians 5:17. Paul unwaith eto, yn ysgrifennu yr Effesiaid y tro yma, 5:17. Am hynny, peidiwch â bod yn ffôl, ond deallwch beth yw ewyllus yr arglwydd. Dyna ni, eto, deallwch beth yw ewyllus yr arglwydd. Colossians 1:9. Wennau. Oherwydd hyn, mae Paul yn gweddio fan hyn, beth mae'n gweddio ar gyfer y Colossiaid? Mae'n Gristnogion yn Colosia. Be mae'n gweddio ar gyfer hyn, ar ei cyfer? Oherwydd hyn, o'r dydd y clywsom hynny, nid ydym yn peidio gweddio drosoch. Am beth ti'n gweddio, Paul? Deisef yr ydym ar eich wi gael eich llenwi trwy bob doethineb a deall ysbrydol ac am gyffrediad o ewyllus Duw. Yr un peth. Nid pawb wrth gwrs sydd am wneud ewyllus Duw. Nid pawb sydd am wybod ewyllus Duw. Falle bod rhywun yn gwrando arna I y bore yma. A does dim diddordeb ych chi I wneud ewyllus Duw. Chi moyn wneud eich ewyllus eich hun. Mae yna rai sy'n ymddangos I bod nhw am wneud ewyllus Duw. A maen nhw hyd yn oed yn defnyddio'r geiriau cywir. Ond un ddim, medde'r arglwydd Iesu Grist, nid pawb sydd yn dywedu'r wrthef arglwydd, a ddaw I mewn I deyrnas Dduw, ond yr hwn sydd yn wneud ewyllus fy nhad. Siwt mae canfod ewyllus Duw. Mae Paul yn dweud wrthym yn yr adnod.
gair pwysig arall, falle y gair pwysicaf yn yr adnod, sef y meddwl. A pheidiwch â chydymffurfio'r byd hwn, ond bydded i chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl. Trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chwi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda dderbynio a pherffaith yn ei olwg ef y meddwl. Mwyn deall beth yw ewyllys Duw, mwyn canfod ewyllys Duw, mae'n rhaid i rhywbeth ddigwydd i'ch meddwl chi. Mae'n rhaid iddo fe cael ei adnewyddu. Mae'n rhaid iddo fe newid. Na chydymffurfiwch ar byd hwn, peidiwch â bod fel y byd, peidiwch â bod fel bobl sydd ddim yn Cristnogion, peidiwch â meddwl fel y byd. Yn hytrach, mae'n rhaid i chi gael eich traws newid trwy adnewyddiad eich meddwl. Mae'n rhaid i'r ffordd i chi'n meddwl newid. Rhaid i'r pethau i chi'n meddwl amdanyn nhw newid. Mae'n rhaid i nhw draws newid. Mae'n rhaid i rhywbeth ddigwydd lan fan hyn yn eich meddyliau. Chi'n gweld, mae'n rhywbeth o'i le arno ni, mae'n rhywbeth mawr o'i le arno ni. Ni'n methu meddwl yn iawn. Mae pechod wedi llygru pob rhan ohono ni, gan gynnwys ein meddyliau. A pan ni'n cael ein hachub, ni'n dechrau deall. Ni'n dechrau meddwl yn gywir. Ni'n dechrau meddwl fel Duw. Nawr, byddwn ni ddim yn dweud hynny, ond i bai fod yn y Beibl, ond dyna mae'r Beibl yn dysgu. Pan i chi'n cael eich achub, chi'n dechrau meddwl fel Duw. Eithir, medd Paul at y Corinthiaid, y mae gennym ni feddwl Crist. Mae Duw yn rhoi meddwl i chi, ond dim ond y dechrau yw hynny. Mae gwaith i'w wneud. Dyna pan mae Paul yn dechrau yr adran fel hyn. Mae angen adnewyddu y meddwl. Adnewyddu. O'n i yng Nghastell Nedd yr wythnos diwetha. Ydych chi gyd fel hyn yn gwybod yn Nghastell Nedd ar hyn o bryd pan i chi'n mynd i'r canol. Mae gwaith yn mynd ymlaen. A chi'n gwybod beth sy'n mynd o'n hyn? Maen nhw'n adnewyddu canol tref Castell Nedd. Maen nhw'n tynnu adeiladau i lawr ac maen nhw'n codi adeiladau newydd. Maen nhw'n adnewyddu y lle. Mae yna waith yn mynd ymlaen. Mae yna waith i wneud yn ein meddyliau ni. Mae'n rhaid tynnu lawr, mae'n rhaid codi. Ffrindiau, siwt mae canfod ewyllys Duw. Siwt mae ein harwain ni yn bennaf, yn bennaf, nid trwy ein synhwyrau, nid trwy deimladau, nid trwy arwyddion, nid trwy hyd a lledrith, nid trwy weledigaethau a phrofiadau cyfrinol. Ond trwy ein meddyliau ni, trwy ddeall ewyllys yr arglwydd. Ond mae hynny'n arwain ni nôl at y cwestiwn hyn. Sut ydym i adnewyddu ein meddyliau? Sut mae deall ewyllys yr arglwydd? Dyma'r cwestiwn pwysicaf i ni o bobl yma. Yr ateb, ffrindiau, mae rhaid i ni fod yn glir. Yr ateb yw hyn. Trwy air. Dyma sut dyn ni'n adnewyddu ein meddyliau. Dyma sut ni'n dod
I ganfod ewyllus Duw trwy y Beibl, trwy I air anffeiledig. Ydych chi moyn gwybod ewyllus Duw y bore yma? Darllenwch a myfyriwch yng ngair Duw. Chi moyn arweiniad Duw ar gyfer eich bywyd. Darllenwch y Beibl. Myfyriwch ynddo fe. Mae'r cwestiwn, ydy hyn yn ôl ewyllus Duw? Yr un ydy hyn yn ôl gair Duw? Dyfyniad I chi o un o'r esbonwyr sydd gen I. Do you want to know what the will of God is? You have to study the Word of God. You have to think like God. You have to have a new mind. And if you want a new mind, you have to study the Word of God more rigorously than you have ever studied anything in your life. There is no magical way to know the will of God apart from knowing the Word of God. Dyma pam, ffrindiau, mae athrawiaeth, diwinyddiaeth, mor bwysig. Ni'n dod I ddeall beth mae Duw yn caru a beth mae Duw yn cysau. Dyma pam mae darllen y Beibl yn gyson o glawr I glawr. Mor bwysig. Dyma pam mae pregethu ysgrythurol, esboniadol, mor bwysig. I ni'n teimlo dros bobl druan â nhw sydd yn mynd i'r cwrdd a maen nhw'n gorfod gwrando ar sothach yn cael I pregethu. Wel, nid pregethu yw efe. Just sothach yn cael I daflu o'r pulpit. Just syniadau yn cael I roi. Just rhyw myfyrdodau bach. Just rhyw homiliau bach. Nice. Just rhyw straeon bach moesol. Na, dyn ni ddim moyn hynny. Dyn ni moyn clywed gair Duw yn cael ei egluro I ni, yn cael ei gyhoeddi, yn cael ei gymhwyso I ni. I ni moyn llaeth y gair, a mwy na hynny, ni moyn cig y gair. Cig y gair. Fel bod yn meddyliau ni yn cael ei hadnewyddu. Fel ein bod ni'n deall, dod I ddeall ewyllus yr arglwydd. Chi'n gweld Dyw'r Beibl ddim yn unig yn ffynhonnell gwybodaeth. Dyw'r Beibl ddim yn unig jyst yn gofnod o hanes. Ddim yn unig yn rhoi athrawiaeth I ni. Ddim yn unig jyst yn rhoi cysur I ni. Mae yr holl bethau hynny. Ydy. Ond fwy na hynny. Mae'n ein dysgu ni sut I fyw. Mae'n ein dysgu ni sut I feddwl, sut I ddirnad yn iawn. Y gair pwysig ydy ddim yn. Sut I ddirnad, how to discern things. Mae'n ein gwneud ni'n ddoeth y gair yma. Dyma Feibl annwyl Iesu. Dyma rodd deheulaw Duw. Dengys hwn y ffordd I farw. Dengys hwn y ffordd I fyw. Dengys hwn y ffordd I fyw. Beth ni wedi canu gyda'n gilydd Williams Pantycelyn. Oedd e'n gwybod am yr angen am arweiniad, yn oedd e. Mi eisiau arweiniad arnau, achos fi mewn anialwch. Ni gyd mewn anialwch. Mi eisiau arweiniad arnau. Beth ni wedi canu? Mae fy syniadau yn ablu ymharwain trwy'r anialwch maith ymlaen? No. Mae athroniaeth yn ddigon? Mae fy nheimladau, mae fy nreddfau yn ablu ymharwain trwy'r anialwch maith ymlaen? Na. Mae dy air yn ablu ymharwain trwy'r anialwch
mawr ymlaen. Mae e'n golofn neu golofn olau eglur. Weithiau o niwl ac weithiau o dan. Beth mae'r salmydd yn dweud? Llyser yw dy air yw'n troed, a llewyrch dim llwybr. Ni wedi gwybod yr adnodd ers yn ei fach, yn dyn ni, ac i ni gallu bod yn sentimental am y pethau hyn. Ond beth mae'n golygu? Dilynwch beth yw'r pictiwr? Y pictiwr yw i chi mewn tywyllwch. A dych chi ddim yn gallu gweld y llwybr. Dych chi ddim yn cael y profed hyn yn aml. Ond dychmygwch chi yn y nos, a mae'n hollol dywyll, a mae'n y lwybr yna rhywle. Ond dych chi ddim yn siŵr. Chi'n ofni dod i un cam ymlaen. Pa ffordd ydw i'n mynd? Pa ffordd ydw i'n mynd trwy'r byd yma? Beth ydw i'n fod i'n neud nesaf? Mis Arweiniad. Mae yna lyser i gael sydd yn taflu golau, fel bod ni'n gallu gweld y ffordd yn glir. Beth yw e? Lyser yn dair. Yw'n trod. Dair, y Beibl. Mae dair di yn gallu taflu golau. Beth yw'r llwybrau? Mae'r arglwydd. Mae'r arglwydd yn ein harwain ni ar hyddynt. Beth yw'r llwybrau? Nôl at Psalm 23. Yr arglwydd yw fy migael i bydd eisiau arno. Efe am harwain. Ble? Ar hyd llwybrau pa fath? Llwybrau cyfiawnder. Llwybrau cyfiawnder. Mae Duw yn ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfiawnder. Ydych chi y bore yma yn cerdded ar hyd llwybrau cyfiawnder? Os ych chi'n cerdded y bore yma ar hyd llwybrau cyfiawnder, ych chi'n sicr o fod ar y llwybr cywir. Ych chi'n gwneud ewyllus Duw. Chi'n deall, os ych chi'n cerdded ar hyd llwybrau cyfiawnder y bore yma, ych chi'n cerdded yn ôl ewyllus Duw, chi ar y llwybr cywir. Ni wedi clywed am bobl, Cristnogion, sydd yn honni i gael arweiniad gan Dduw, ond dydy e ddim yn ôl llwybrau cyfiawnder. Ni wedi clywed am bobl enghraifft yn dweud bod nhw wedi cael arweiniad Duw i gadael i gŵr, neu i gadael i graig, neu arweiniad Duw i briodi rhywun sydd ddim yn Gristion. Gall e ddim fod yn arweiniad Duw. Dyw e ddim ar hyd llwybrau cyfiawnder. Mae'ch bigel yn eich arwain ar hyd llwybrau cyfiawnder. Falle bod rhywun yn gwrando arna y bore yma, a mae'ch cydwybod yn eich taro, oherwydd i chi ddim yn cerdded ar hyd llwybrau cyfiawnder. I chi'n cerdded ar llwybrau anghyfiawnder. Chi ddim yn cerdded yn ôl ewyllus Duw. Mae eisiau chi edifarhau. Mae eisiau chi ddod off y ffordd anghyfiawn. A mae eisiau chi ffindo y ffordd cyfiawn a cherdded ynddi. Pa ffordd dylen ni gerdded, mae pobl yn gofyn? Beth dylwn ni wneud yn yr amgylchiadau hyn? Mae pobl yn gofyn. Gnewch yr hyn sy'n iawn. Gnewch yr hyn sydd yn ei blesio fe. Byddwch yn ifydd, ffyrdd cyfiawnder sydd ei angen. Maen nhw'n dweud am y Pwritaniaid. Y Pwritaniaid wedi ysgrifennu lot o lyfrau. Dim un ar Arweiniad, ond llawer ar bwysigrwydd i'r iddod. Dyna ni, nhw'n deall chyfan. Plesio Duw, na'r peth bwysig. Chi'n gweld, mewn un ystyr, dydy'r cwestiwn o arweiniad, dylen ni ddim poeni amdano fe. Dylen ni ddim poeni amdano fe, mewn un ystyr. Beth dylen ni poeni amdano fe yw peidio digio Duw.
Beth dylwn ni boeni amdano fe yw bod ni ar hyd llwybrau cyfiawnder. Ydw i'n neud yr hyn sydd yn iawn? Mae yna'n dod yn un ôl yn diwedd. Sut ydyn ni'n gwybod beth sy'n iawn? Sut ydyn ni'n gwybod beth sy'n plesio Duw? Iair. Iair. Mae'n rhaid i ni ddarllen y gair. Rhaid i ni fyfyrio yn y gair. Rhaid i ni trwytho'n hunain yn y gair. Rhaid gwrando ar bregethu. Cymaint â chi'n gallu. Bregethu da, ysgrythurol. Darllenwch lyfrau da, Cristnogol, fel bod chi'n deall y Beibl yn fwy. Siaradwch â ffrindiau am y Beibl, am adnodau, am athrawieithau. Fel bod y gair i chi'n gweld yn adnewyddu ein meddwl ni. Mae'n waith. Mae'n waith caled. Mae'n waith sydd yn para oes. Roi dyfyniad arall i chi fan hyn. A.W. Pink sydd yn dweud hyn. By treasuring up in his mind the doctrines, precepts, promises, exhortations, and warnings of Scripture, and by diligently comparing himself with the rule by which he is to walk, the Christian grows into a habitual frame of spiritual wisdom and acquires a gracious taste which enables him to judge of right and wrong with a degree of readiness and certainty as a musical ear judges sounds, so that he is rarely mistaken. He who has the word ruling in his heart is influenced thereby in all his actions, and because the glory of God is the great aim which he has before him, he is not suffered to go far wrong. Y mwyaf o air Duw rydym yn gwybod ac yn deall, y mwyaf doeth ydyn ni'n dod. A'r mwyaf doeth i ni'n dod, y gorau i ni pan mae penderfyniadau a dewisiadau yn dod ar ein traws. Byddwn yn gwybod pa ffordd i droi. Bydd yr amheuon yn llai a llai. Bydd dim rhaid holi. Mae pobl sydd wedi byw gyda'i gilydd ers amser hir, enghraifft gŵr a graig, yn dod i nabod i gilydd yn dda iawn. Cymaint felly, maen nhw'n dod i ddeall meddyliau i gilydd. Cymrwch chi fer enghraifft. Mae gŵr a graig sydd wedi bod yn briod am hyd yn mynd i gael pryd o fwyd. A mae yna ddewisiadau yn ni. A mae'r graig yn gwybod beth bydd y gŵr yn dewis. Does dim rhaid i ddioli e. Mae'n gwybod. Mae'n deall i feddyliau e. Mae wedi bod gydag e. Cyhyd. Cyfrinach yr arglwydd sydd gyda rai a'i hofnant. Ond cyn cwbla, beth os i ni'n ffindo ein hunain mewn amgylchiadau pan na byddwn yn gwybod beth i wneud? Beth os i ni'n dod i ryw fan a dyn ni ddim yn gwybod beth yw'r llwybr doeth i gymryd? Rydyn ni yn darllen y Beibl. Rydyn ni yn ei astudio. Rydyn ni am blesio Duw. Rydyn ni am dderbyn dewis ffordd cyfiawnder.
Ni jyst ddim yn siŵr. Beth yw cyfarwyddyd y Beibl I ni yn yr amgylchiadau hynny? Falle bod y Beibl yn dawel ar y mater hwnnw. Beth I ni'n wneud pryd hynny? Ni gyd yn gwybod am adegau fel yna, yn dyn ni. Ni'n teimlo bod eisiau arweiniad arbennig arno ni. Wel, mi'n gobeithio dod nôl at hynny yr wythnos nesaf os yr arglwydd a'i mynd. Ond am heddi, fy myrdwn yw hyn, a gobeithio I chi wedi cael y byrdwn hynny. Dyma ein cyfrifoldeb ni. Dyma ddylai ein blaenoriaeth ni fod o hyd ac o hyd yn ddyddio. Chwilio ar ysgrythurau. Myfyrio yn y gair. Gadael i'r gair. Adnewyddu ein meddwl. Ac wrth wneud hynny, chi'n gweld, wrth wneud hynny, bydd yr amseroedd o ansicrwydd yn mynd yn llai. A llai. O arglwydd, da argraffa dy wirioneddau gwew yn rymus ar fy meddwl I aros tra fwy byw, mwy parchus o'i dyddeddfau, mwy anwyl ag eriod, yn gysur bod dim calon, yn llusau wyw i'w trod. Mwyn I enw. Amen.